roncas. Así es como los ronquidos pueden causar demencia. Cuando roncamos o sufrimos apnea del sueño, el cerebro nunca llega a descansar por completo. Esa falta de oxígeno provoca que se acumulen proteínas tóxicas relacionadas con el Alzheimer, dañando poco a poco el hipocampo, el centro de la memoria. ¿Qué ocurre entonces? Se encoge la zona encargada de recordar. La concentración disminuye. Los cambios de humor aumentan. Las decisiones se vuelven más difíciles. En estudios clínicos se ha visto que algunas personas pierden puntos de coeficiente intelectual en apenas 3 años y piensan que es solo envejecimiento normal. Pero no es la edad, es la falta de oxígeno nocturno. La raíz del problema está en que la mandíbula se desplaza hacia atrás mientras dormimos, bloqueando la garganta y cerrando el flujo de aire. Eso convierte cada noche en una serie de microgolpes. Al cerebro, hasta 300 interrupciones por noche, como si fueran pequeñas conmociones cerebrales.